Udah ajarin nuansa sholat duha. Iya. Nuansa tahu nggak kalau habis sholat kita harus apa? Apa, Kak? Kita harus berdoa. Nuansa bisa berdoa. Nah, pintar. Ya udah, kalau gitu berarti kita sekarang. Oh, jualan itu jangan curang, Bang. Kemarin saya beli kaset di sini, ternyata kaset kusut. Nih saya balikin, nggak bisa muter. Iya, maaf Mas. Biar saya ganti ya. Ya harus diganti lah. Iya. Ini Mas, Tapi ini nggak rusak kan? mau dicek aja dulu. Ya udah, makasih Bang. Iya. Si Mama jenggot. Kau kenapa jual kaset rusak? Gue pikir nggak apa-apa. Yang penting gue dapat duit lah. Si Mama, kau jangan kayak begitu jenggot. Habis gimana, Man? Gue butuh duit. Mau gimana lagi? Lain kali hati-hati jenggot. Periksa itu barang dulu baru jual. Iya. Makin parah aja sakitnya tuh bocah. Iya bang, dari semalam teriak-teriak aja deh bang. Bawa ke rumah sakit aja, Boy. Bocahnya kagak mau. Kasihan Rom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Jamet, Bu Ani, saya mau tanya, Mas Ismet kemana ya? Ke depan kali. Ngapain nyari-nyari Ismet? Cemburu ya, cie cie. Bu Ani, nggak usah tegang begitu. Mas Ismet bukan tipe saya. Saya mau nemuin Mas Ismet itu mau beli bunga. Cie cie. Apaan sih cia cie cia cie? Ya. Wah, ini nasi uduknya. Telur sama sambalnya udah Ismet banyakin. Aduh, aduh, aduh. Kalian berdua tambah hari tambah serasi. Kalau Mas Ismet seperti lovebird, kalau Bu Ani seperti angry bird. Terima kasih, Bule. Sama-sama, cie cie. Ini Bu Ani. Apaan sih? Udah buat kamu aja. Tadi kan? Tadi kan apa? Terus ini gimana, Bu Ani? Ya terserah. Nanya ke saya sih. Mas Ismet, kalau Bu Ani nggak mau ya udah nasi uduknya dimakan aja sama Mas Ismet. Tapi kalau Mas Ismet nggak mau ya biar sini nasi uduknya buat Bule. Jangan, Bule. Biar Ismet aja yang makan. Oh, jangan Mas Ismet. Jangan gimana? Jangan sekarang, saya mau beli bunga. Oh. Iya, Bule. Ayo, Bule. Yuk. Ah, cie cie. Ani Ismet, Ani Ismet. Ah, cie cie. Salam. Makasih ya, Kak. Udah ajarin nuansa sholat duha. Iya. Nuansa tahu nggak kalau habis sholat kita harus apa? Apa, Kak? Kita harus berdoa. Nuansa bisa berdoa. Nah, pintar. Ya udah, kalau gitu berarti kita sekarang doa ya. Ayo, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Mbak, yang punya kios lagi pergi. Ntar balik lagi aja ya. Apaan sih pas perut? Waalaikumsalam, Bule. Yang sopan. Ngerti ndak siapa saya? Saya ini Gal Gadot. Gal Gadot apa, Bule? Gadis lembut gemar makan codot. Nak Tommy, tadi katanya Nak Ape pergi-pergi kemana? Nggak tahu, Bule. Kok rantainya cuma satu? Satunya kemana? Nggak tahu, Bule. Tadi ada rantang gede sama rantang kecil. Rantang yang kecil di mana? Nggak tahu, Bule. Kalau jengkol tahu? Jengkol tahu, tahu. Apa-apa ndak tahu, apa-apa ndak tahu. Giliran ditanya jengkol langsung jawab tahu. Pikiran Nak Tommy itu hanya sebatas jengkol doang. Tolong lain kali di-upgrade. Oh, jengkol bisa di-upgrade, Bule? Pikirannya Nak Tommy yang di-upgrade, bukan jengkolnya. Bule mau pergi dulu. Pergi kemana, Bule? Mau cari jengkol. Nggak usah mancing. Oh, jengkol bisa dipancing juga, Bule? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Is. Ismet, Bu Ani. Ya. Nasi uduk yang tadi kamu beli mana? Lah. Udah Ismet makan, Bu Ani. Ih, kenapa dimakan sih? Katanya beli buat saya. Lah Bu Ani gimana sih? Tadi kan Bu Ani bilang gak mau. Itu kan tadi, sekarang saya mau. Emang dasar laki-laki yang bisa dipercaya mulutnya. Modus, modal dusta. Awas jangan negor-negor saya lagi. Bu Ani. Kita makan dah. Ini yang masakin bini gua. Enak banget. Enak ayamnya. Kenapa, Poy? Kenapa lu masih baik sama gue? Sedangkan lu tahu, dengan lu ngerawat gue sekarang, ibarat lu lagi ngerawat harimau yang lagi sakit. Yang suatu hari bisa jadi makan. Ya, makan lagi. Emangnya lu berdua denger sendiri si Jenggot ngaku kalau dia jualan kaset rusak? Yo bana Bang Ovi, masa Mbak Baduto berdusta? Berdusta? Mak. Berdusta itu berdosa. Gadang dosonyo. Iya Bang Ovi, kita tuh ngeliat langsung sama ngedenger. Ah, benar. Beneran lu? Ya udah ntar gua kasih tahu apa deh. Ngobrolin ya. Iya. Lu. Kenapa lu? Sakit? Gak apa-apa saudaraku. Ana baik-baik aja kok. Udah ya, siap ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, hati-hati. Apa? Lihat-lihat aja. Tidak, ya apa? Psst. Kamu harus tetap harus bertanya loh, Nduk. Iya, boleh. Bertanyalah sampai kamu mendapatkan jawaban.